Kulo niku mun kiai tenan, dadi cara berpikir positif. Kulo nu seneng ketemu wong medhit di wong lomo. Wong lomo niku ora didolim, mau nyalami templek 100.000 njaluk swarga. Ora didolim. Nah, wong medhit ampun mboten enten hak napa? Adam. Terus kulo dadi kiai ini wis tak ilmoni, nek ketemu wong medhit itu ngringakno napa? Hisab. Nah, nek ketemu wong lomo nyalami templek 100 juta sampean bingung. Mbok go wayah wong ora ikhlas. Mbok go bangun pondok kadang ra di santri. Ditabung ning bank kok digugat ning akhirat. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Nama ba'du. Niki ngaji sing gampang-gampang ngono nggih. Pokoke maca tauhid nggih swarga. Biar gak kalah sama kampanye yang lain. Setiap mati masuk surga. Sekene wis kiai matine cek ingkana muhsinan. Jadi kadang-kadang murid itu ya rodok kacau, gurune kok ingkana muhsinan. Kalau guru saya ini baik. Jadi kalau ngiyakini guru ini baik ku keberatan cek ingkana muhsinan. Pasti ada kata wa ingkana napa? Musian. Mungkin-mungkin iku mboten murid sing mboten sopan tapi sing tawadhu. Kula badhe cerita kena apa Sakban darani ruwah. Ruwah itu dari bahasa Arab arwah, terus dijawakan jadi napa? Ruwah. Karena di antara tradisi Indonesia itu ngikut Yaman, di Yaman itu ada kholnya Nabi Wasinten Hud, dan itu pada waktu napa? Sya'ban, sehingga kiai-kiai Jawa kalau kirim doa itu dibarengkan pas napa? Sya'ban atau napa? Ruwah. Kalau masih ingat teng kampung kula nurian kiai ku kesel ngger ruwah. Mergo kadang sedina undangan ping 2 ping 3. Ya nak 20.000 mun lumayan nas 20.000. Esana GRT 20.000 ngoten. Ya kadang 10.000, nak wong lomo ya 50.000. Sampai kiai ku niteni iki lomo iki medhit. Jadi senine dadi kiai ini kadang-kadang nggih wiji wong. Nak kula niku mun kiai tenan, dadi cara berpikir positif. Kula nu seneng ketemu wong medhit di wong lomo. Wong lomo niku ora didolim, mau nyalami templek 100.000 njaluk swarga. Ora didolim. Nah, wong medhit ampun mboten enten hak napa? Adam. Terus kula dadi kiai ini wis tak ilmoni, nek ketemu wong medhit itu ngringakno napa? Hisab. Nah, nek ketemu wong lomo nyalami templek 100 juta sampean bingung. Mbok go wayah wong ora ikhlas. Mbok go bangun pondok kadang ra di santri. Ditabung ning bank kok digugat ning akhirat. Bingung, soalnya ketemu wong lomo iku bingung. Nah, alhamdulillah kata umat sing napa medhit. Niku syukuri mawon, syukuri. Terus memang jadi kiai itu udah latihan mengelola hati. Kalau niku pengagum kitab hikam. Kitab hikam itu kitab yang melihat sesuatu itu ya baik-baik saja. Masyhur ketika hikam mata atoka asyadaka birroh wa mata mana'aka asyadaka napa qahrah. Ketika Allah memberi yang kamu minta, berarti Allah ingin memperkenalkan dirinya sebagai zat yang baik, al-barru, yang sangat apa? Baik. Ketika Allah kamu berdoa tidak mustajab, kamu harus bangga dengan Allah. Berarti zat yang qahar, yang keren, yang enggak mudah dirayu-rayu, diintervensi. Lho kula misalnya itu pangeran tiap donga sebadanin kula ya isen. Pokoke kok pangeran kena diatur. Lho niku musibah lho, misalnya sing elek-elek yo bojo ayu keturutan. Niku bagi keluargane kan musibah. Wong lanang elek melarat, ndonga yo ayu anak wong sugih keturutan. Musibah gak bagi kelompok yang lain? Musibah. Tapi baru kayak gak mandi, niki hak-hak orang cantik niku terlaksana. Maksudnya orang tok wong elek sing melarat niki mergo baru kayak mboten apa? Mboten mandi. Kulo riyen nek ana ngrasa-rasen yo mangkel, tapi tak angen-angen nggih sae. Andekan semua pakar nuklir niku semangat nggih rumus, itu dunia sudah rusak karena akan terumuskan hal-hal yang super dahsyat. Baru kayak ngantor maca koran, jagungan, merumpi, akhirnya gak banyak penemuan. Akhirnya dunia ini tidak banyak kerusuhan dan kerusakan. Lho faktor genetik pakar gen itu nak ngotak-ngatik, sampeyan iso di-cloning. Baru kayak males akhirnya tidak banyak rumus tentang nopo cloning. Terus ketika Allah menghendaki sesuatu, yakinlah subhanaka ma khalaqna wa rabbana ma khalaqta hadza napa batilan subhanak. Sesuatu yang dikehendaki Allah itu pasti baik-baik saja. Ini kalau mendesak menjelaskan ini karena sekarang orang itu mulai dikte Allah. Ribet, jadi pangeran mulai diwarai. Mulai diulang kul atu alimuna wa napa bidinikum. Jadi kegagalan itu bukan dianggap hikmah tapi dianggap masalah. Riyen ku mboten para nabi niku ndonga, Nabi Musa niku ndonga. Niku kalimu wah niku disebadani ngenteni 40 tahun.
Jadi nak Joko donga untuk bojo selawe ya kok payune piro? Ditambahi 40 mawon 65 nggih. Niku Nabi Musa donga. Donga niku sangka donga disebadani niku ngenteni pinten? 40 tahun. Jadi ngalahno Firaun ngenteni 40 tahun. Tarung kalah niku biasa riyen Nabi. Yakunul harbu bainana wa bainahu sijal. Kita kalau perang itu ya kadang menang kadang kalah. Wa tilkal ayyam nudawiluha napa. Dan itu dulu enggak masalah. Ya sekarang ketika kita NU kuat harus menang. Kalau jeeling dipeseni Mbah Mun tilkat darul akhiratu nas'aluha lil ladzina la yuriduna 'ulwan fil ardi wala napa fasada. Terus agama ini tidak untuk menang-menangan. Sekolah badhe cerita yang paling pokok niki jaga hati. Maksud jaga hati itu dawuh Rasulullah, kalau kamu ingin ikut sunnah saya kata Nabi itu gampang. Kamu antus bihawatum sia walisa fi qalbika ghisyun ala ahadin faqal wadzalika min sunnati. Jadi anut Nabi itu gampil. Mboten kedah serius-serius banget terus salat tahajud 13 rakaat itu malah bingung malaikat wong tahajud kok 13. Iku jenenge witir. Mulane malaikat ya debat. Nek ana wong tangi turu salat 13 rakaat, cara sampean dadi malaikat warani tahajud ta witir. Niku Imam Syafi'i ngate ngendikan ya huwa tahajud, salat ba'da naumi jenenge tahajud. Ana ulama darani ya iku witir piye jumlahe 13. Lah niku nek dibawa teng LBMNU ya ribet iki. Balik teng Indonesia atau muadzin atau Bilal niku pangerane diterangno. Teng Indonesia ribet, pangeran diterangno. Padahal pangeran ya alamu sirra napa? Wahwa. Itu kalau kita tarawih itu mesti Bilalnya. Kalau sini namanya apa? Yang muadzin yang ngomong terus itu. Bilal. Itu kalau setelah tarawih kan witir 3 rakaat. Tapi dimulai 2 rakaat. Karena 2 ini ganep. Itu kan enggak bisa dikatakan apa? Witir. Makanya pengumumannya itu solu sunnatan minal witri. Rakaat ini. Ya rada aneh secara terkait. Ya Allah, ini sholat bagian dari witir, tapi pemanasannya 2 rakaat. Jadi orang Indonesia itu padahal misalnya keliru lah ya Allah spir sholat. Nah, pakai itu pakai apa? Witir. Tapi ini kan kasihan. Malaikat sing nulis darani witir kok rong rakaat. Darani ra witir, orangnya punya niat nambahin 1. Segi setengah-tengah redaksinya solu sunnatan minal witri. Kamu nggak boleh mengatakan solu sunnatal witri, tidak boleh. Prakteknya hanya 2 rakaat. Ini sebelum Ramadan sampai tak warai. Namanya dia orang ribet. Makanya terus perdebatan tentang fikih. Iku nak sholat witir carane piye? Apa langsung 9 rakaat, apa 11 rakaat, apa 13 rakaat? Niku ulama namun kadung ngotot yang muni pokoknya 11 paling apik. Tapi yang Sahih Muslim 13, iku sing loro iku Badiah Isya. Ono sing mau kalah, kadung ngomong mau kalah. Sing enak sampean niku ora usah mikir. Gak mikir debat, pokoke witir ku gandarane swarga. Niku paling enak niku sebenarnya. Wong nek sahabat ulama niku ora penting debat iku witir tahajud. Pokoke walese witir iku mlebu. Walese seneng HP iku mlebu swarga. Walese seneng kiai mlebu swarga. Terus ukuran seneng piye iku ora roh. Tapi kalau minta lah dilatih lah. Kalau nyuwun alumni pondok mriki jeng ben nak gadah umat niku kabeh iku barokah. Umat sing lomo nggih barokah, sampean saged mentasarufkan uang itu untuk kepentingan agama. Sing medhit ya barokah. Kanggo sampeyan ben gak kakean apa hisab. Mergo wong ngekek iku yo kaya tuku. Dadi nek ngekek 1 juta yo mosok Gus Pak tak salami template 1 juta aku ben rokok di Barno. Mesti niate ngono yakin. Mulane kula niku yo kula nate salami template nganti 50 juta. Aduh kakean iki. Nak gak jodongakno tak tampa, tidak jodongakno mah aku. Engko mbok gugat ning akhirat ta ngono. Gak Gus ikhlas yo wis nek ikhlas gitu Pak. Orang seperti ini sebelum bun rokok gugat gak kira-kira? Enggak jawab ya. Sampeyan ngekek dhuwit aku 50 juta, terus bun rokok tak baru. Sampeyan gugat gak kira? Apa gunanya tak salami template 50 juta? Ya kalau akhirnya membiarkan saya masuk neraka. Maksudnya sing sampean beban kan sudah dadi kiai, tak warai ben ikhlas. Nah orang sing salam template ya alhamdulillah, mboten nggih alhamdulillah karena itu ngringakno napa hisab. Mun disyukuri men so alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah ala kulli. Kalau ki nate di kanca khusyuk, nak ketemu ngayu ora wani. Nak ketemu itu elek wani. Terus dia ngerasa wali. Nak ketemu wong elek kowe enak Gus gak dosa mergo gak sahabat. Aku ngene lho cangkemmu ketemu wong elek dosane ngenyek ngawur. Tak takoki. Dia nak ketemu wong ayu dosane sahabat, nak wong elek dosane. Akhirnya dia cerita. Mosok aku sampe wong tuane metu sahabat. Lho malah dosane luwih gedhe ngenyek wong yo. Jadi ketemu wedok ribet. Nah
ayu dosane syahwat, nek elek dosane ngenyek. Yus kita cari solusinya istighfar itu. Tapi intinya kita harus belajar fikih itu detail. Ya napa belajar fikih itu napa? Detail terus masuk malam niki kalau betul kitab ya Anatut Thalibin juz sekali jangan kalau sengaja bawa untuk memastikan bahwa cara-cara seperti ini mendoakan orang yang sudah meninggal niku sanate mutasil. Kalau jemut, kalau berkali-kali mengingatkan kecil kulo nu sering dijak ziarah teng Mbah kulo Fatimah. Amriyen niku Mbah kulo saking bapak niku seneng poso. Wal tirakat. Niku riyen niku alhamdulillah niku ngendikane niku anak putuku wis rasa tirakat tak tirakati. Dadi kulo nu asline kepengin tirakat iku dilarang ya alhamdulillah. Iki kaya Habib Ahmad nak tirakat teman-teman cara kulo rugi. Rugine ngeten sama tak critane wong-wong saleh pemene sing putune Kanjeng Nabi dijamin walladzina amanu wattaba'atuhum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wama alasnahum min amalihim min syai'. Jadi misalnya Ki Abdul Ghani kok ndus swarga kelas A. Iki sing putu-putu sing amatir kados Mustofa ngene iki. Niku misale swargane kelas C niku diunggahno ning kelas A senajan to ngamale pas-pasan. Mergo ngregani napa? Baik. Jadi dia rugi asli tirakat itu, mereka tirakat kok paketnya melok. Baik. Mulane terus akeh putune wong alim dora alim itu perkarane yo niku dadi dianggap barokah baik. Cuma baik iki wate piro? Nek Kanjeng Nabi karuan nganti turunane ila yaumil kiamah, mbahmu ketok turun 7 tuntas. Masalahnya kapasitasnya nih. Sehingga kula akhirnya ketika pun dewasa, kula nate khatam Quran pas badhe ngapalaken niku. Nah, yo tahu poso kalau dikon poso yo poso, tahu poso 40 dino. Jadi kalau yo tahu tirakat. Gara-gara tua-tua dikandani bapak, gue wis ditirakati mbahmu, tapi putumu wis sing tirakat. Waduh ribet iki. Tapi pun kalau lampahi. Terus kalau nate pas khatam nanti puasa 40 hari nyukuri khatam Quran. Niki kalau cerita mau. Terus kalau masih imut ketika sering ziarah teng mbah, niku mesti bapak ngendikan wong sing ora apik mbek wong tuane zaman urip. Ketika wong tuane kapundhut kok dadi apik sering mendoakan itu kutiba baron di walidahi dia masih ditulis sekarang berstatus baik meskipun dulu kurang baik. Apalagi kalau yang dulu sudah baik sekarang tambah apa? Baik. Dulu itu saya membaca teks itu. Nanti kalau bacakan di ini yang fotokopi yang saya bawa di kitab Yana. Tapi sausé kula ngaji teng Mbah Maimun terus sering ketemu para habaib, para ulama kula istifadah. Teori itu pasti benar. Saya ulang lagi pasti benar. Karena orang yang zaman Nabi Muhammad SAW sugeng dan tidak iman, itu setelah Nabi wafat atau intakola ilar rofiqil a'la kok dia iman, imannya makbul atau mardud? Makbul. Artinya orang sespesial Nabi saja yang zaman sugeng ada orang tidak iman, setelah Nabi wafat orang ini iman, imannya kan diterima. Artinya mati itu tidak menghalangi kelangsungan amal ya. Misalnya dulu sampean wong tuane kurang baik, setelah meninggal baik, ini masih bisa merubah status Anda yang dulu akun liwalidaika menyakiti orang tua, bisa Anda berubah jadi barun liwalidaika. Dan banyak di antara orang-orang yang menangi Nabi boten iman nggih kathah. Mergo datane urung lengkap. Cara ndekne. Mbah Mun tuh sering cerita ke kita, Ka'bul Ahbar iku menangi Kanjeng Nabi. Ini dereng purun iman. Beda dengan Salman apa? Al-Farisi. Karena Taurat yang dia baca Al-Hadis Susani Al-Nyasar bin Ata'an Ka'bil Akhbar Qala Allamani Abi Taurata ila sifraw Wahidan kana yakhtimuhu wa yudkhiluhus sunduk Falamma mata fi fatahtuhu Faidan fi nabiyun yakhruju akhir zaman. Nah, data yang dia terima Maulituhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Ketika melihat Rasulullah SAW, ketika melihat muhayyahu, tampangnya Nabi, wajahnya Nabi, Jauh perawaannya Nabi itu, ini jelas Nabi. Maulidu di Makkah sudah benar, Hijratu bil Madinah sudah benar. Tapi zaman Nabi Syam itu ya Syria, Libanon itu belum dikuasai Islam. Sehingga menurut dia ini kurang satu, karena kurang wasultanuhu Syam. Jika dia akhara Islamahu, dia menunda Islam. Tapi sausai Rasulullah intaqala ila rafiqil a'la atau wafat, dipimpin Abu Bakar, akhirnya dipimpin Umar. Fatah Syama, Umar ini Fatah Syam. Terus dia Islam. Karena sudah memenuhi kriteria pada akhirnya sultannya Nabi, basis Islam Nabi itu di Syam. Dan Islamnya diterima. Artinya kan ketika Nabi sugeng kurang baik, tapi setelah Nabi wafat dia jadi mukmin. Dan itu juga mukminnya sah. Nah kira-kira gitulah analogi sampean sama orang tuanya ketika hidup kurang baik, tapi ketika wafat baik. Ini insya Allah
merubah status Anda yang dari akon liwalidaika menjadi baron liwalidaika. Nah, kalau sudah baron ya mungkin abarra wa ahsan. Kalau sudah baik ya tambah baik. Di sini kalau waos kersane angsal barokah kitab I'anatul Talibin ini karangane Sayyid Abi Bakar Sato Sahibul I'anah. Oh kalau waos Bismillahirrahmanirrahim. Wa ruwiya anna ar-rajula la yamutu walidahu wa huwa aqun lahuma fayatuwaha lahuma min ba'dihima fayatubahu wa minal barin. Fa'afadat hadhil akhbaru anna man zara qabra abawayhi kana baron lahuma ghaira aqin wala mudayyin haqqahuma. Ini hadis favoritnya bapak kula. Bapak kula sering ngandani tonggo-tonggo. Tapi kula riyen zaman Bapak Sugeng nakal Pak Yai dan Bapak gak apa-apa ditebus saiki. Ya, terus niki kesempatan, lah anakku berani bapakmu hilang lha iku sing ribet. Saking suwene ra dizaroi patoke digo bakar jagung ribet. Kadang-kadang teng desa niku patok-patok pun ilang. Riyen digo kayu jo kenten LPG mawon patok utuh riyen sering ilang. Wis baru kayak LPG do boten napa ilang. Terus niki wonten cerita wali. Mun sampean rungokno mawon. Paham ya alhamdulillah, ora paham nggih alhamdulillah. Lho kula nggih seneng dhewe murid goblok ya kula sering motivasi. Kula nu ndek kanca santri sarang. Niku mboten nate maca kitab Mu'in apa Alfiyah, macane Sulam Taubat. Tak takoki, Kang kowe ora tau maca kitab dhuwur-dhuwur. Mari nyanyi Mbah Mun Gus gak sopan. Dadi dekne goblok ku sengaja. Ora apik kene pinter kok disaingi. Nah kene pinter ya kene goblok wae. Dadi tawadhu lah. Mulane sampe nak goblok tak anggap bocah napa? Tawadhu. Ora kepengin saingan ambek apa? Kiai ini. Dadi pokoke walhasil urip sing gampang lah. Nak goblok tawadhu mbek kiai ini. Gak kepengin saingan ambek napa? Kiai ini. Lah nak pinter ya ben ora ngisin-ngisini kiai ini. Mulane kula niku darani pinter nggih seneng. Ben Mbah Mun bangga di murid pinter. Darani goblok ya seneng ben ora nyaingi Mbah Mun. Dadi tak anggap gampang kabeh. Islam nggih ngoten, sampean digedhingi wong ya barokah. Mlebur dosa. Disenengi ya barokah didongakno. Asline Islam tuh penak. Pokoke anggar Islam kuwi swala busra bisatin mustamirin laisa napa dan haitsu utina atoan jama al fakhrul ma'bad. Jadi kita ini diberi resep Rasulullah yang luar biasa. Kowe digedhingi wong ya ganjaran wong mlebur dosa. Disenengi ya ganjaran didongakno. Kurang apanya? Harmonis mbek bojo ya seneng jenenge harmonis. Nah lagi tukaran yuskitun nafaqah. Tukaran iki ora wajib nafaqoi. Lan nek nak kepen medhit tukaran terus. Mergo nak nusus iku yuskitun nafaqah. Penak boten. Dadi kena reso nafaqah bojomu picu supaya nusus. Engko nek wis rewel pure gugur nafaqah. Cuma kowe ya ora entuk jatah. Pokoknya kalau niku kepengin niku wis pokoke Islam iku enak ngono. Channel YouTube Cumairo ABL Love. Wis kula niku kepengin pokoke Islam wis pokoke sing nyaman. Pokoke anak Islam ku seneng. Lara ya seneng lebur dosa. Sing kok sehat ya seneng manfaat. Wis pokoke asik. Salat kok ngarep ya apik sop awal, kok guri anggap tawadhu. Lho riyen wonten wali niku dadi wali uga salat kok guri. Sing wali sop awal gak trimo. Lho kok salat kok guri kok dadi wali kaya aku. Sing sop awal gak trimo. Jadi saya guri keros bebek dadi wali kok guri. Jadi inilah astahyi menawa aku izin mbek pangeran. Wong sak aku kok wani madhep pangeran kok ngarep. Dadi gak pede nek rumangsa ora sampean kan krono males ora krono. Dadi waline ku mergo salate kok guri. Kok izin ketemu pangeran kok cek sok parek wani kok ngarep. Tapi aja tiru, ini mau cerita kok. Mau sampean fatwa, dari Gus Pak salat kok guri ku sunat. Wah, jadi fitnah kok sampean. Tapi gak apa-apa misalnya sampean ngono tenan ya ora apa, pancen wis kaslan, tapi mau cerita. Jadi nyaingi wali taat itu ya gampang. Kalau nanti mau tentang karangan kitab Habaib, ada wali yang tahajud terus ibadah. Ya saingannya wali sing turu ditakoki. Gusti saya ini tidak terima, kenapa saingannya wali yang tidur? Jawabnya pangeran unik. Gue sholat terus, ube aku boleh mut di tenanan. Soalnya aku piye. Ini dawai Allah. Nah, aku berhubung anggap aku apian terus ditinggal turu. Amina makri fanama. Dia tuh nganggap saya ini tidak akan pernah apa-apa. Maksudnya selalu baik-baik saja. Berhubung pengirannya sapian turuan. Terus sih bisa jadi wali. Terus jadi wali orang kudu sing serius. Minggu urusane wali-wali nopo serius. Sama ndak usah ngunus. Biasa wae. Bengak-bengok sih ngaten iki biasa. Misuh iku pertama dosa. Nek suwe dadi bahasa iku ya biasa. Kayak wong belah, wong Surabayaan ketemu kanjeng jek urip takon. Iku nek ning Jogja Solo kriminal, nek ning Surabaya mboten kok ngajak bojone. Lho, rong mbok ijo lho. Kowe iku nang Solo wah kriminal besar takon.
Nah, nang ini biasa. Pertama miso iku haram, nek dadi adat yo ribet. Mulane kiai-kiai nak maknani waelak wae aku bingung. Dimaknani miso iku kadang didhawuhna wong saleh. Dimaknani matur nuwun, waelak kok maknani matur nuwun. Banyak riwayat-riwayat orang saleh itu ngendikan mek muridé waelak wae. Lah kiai maknani bingung, dimaknani miso iki sing ngendikan wong saleh. Dimaknani matur nuwun, waelak kok maknane. Ya sudah, itu kalimat-kalimat yang dulu agak masalah, lama-lama itu jadi adat. Ya sekarang harus ngaji ngono keduburan ini mau cerita mawon. Ngene ngaji santai-santai ngono niki orang ngaji ra jelas. Wong kula yo diundang ditelepon dibajak ngoten mawon. Tapi barang apik niku wis apik wae. Cek bajakan cek asli angger barang apik tetep apik tetep bae. Dados kula suwun, kula wingi disuwun ngaos teng keluarga Patul Guwang teng Hajen, kula mulang usul fikih. Kula niku pengagum usul fikih. Karena dulu Mbah Zubair, abaipun Mbah Mun pengagum usul fikih. Usul fikih itu satu ilmu yang menjadikan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku umat sing marhumah sing mubarakah. Mergi mengke nak semua kita pakai usul fikih termasuk para malaikat. Niku sampai nak turu iku ora darani hada tarokat tahajjud wa hada tarokal witra wa hada taroka qiraatul Quran wa hada taroka qiyamal lail. Itu memang fakta, setiap orang tidur pasti meninggalkan qiyamul lail, meninggalkan tahajud, meninggalkan witir. Tapi yakinlah ketika Anda tidur juga hada tarokal ma'asiyah, wa hada taroka dugem, wa hada taroka delok dangdut, wa hada tarokal ghibah, wa hada taroka kada wa kada. Maka kita harus membaca Quran secara sempurna. Wa min ayatihi manamukum billaili wan nahar. Manam itu spesial karena di situ ada tarkul ma'asi. Tapi kalau kita tidak ngaji usul fikih, ya bawaannya hasud mbek suudzon. Turah turu iki kebo ta santri. Lha iku nak sing turu alim, iki ngawur iki tarkul ma'asi. Dan aku goblok yang ngono lho, ilmu kok nafate. Afatul ilmi dari kitab Ihya. Berhubung aku ora ilmu, yo ora afatul ilmi. Meskipun duwe afatul jali. Tapi kan gak duwe afatul ilmi. Ngono ono kiai maca bab ulama suki ini nangis santrine tenang ae. Iku sing ulama iku aku ora ulama dadi dari santai. Wah ulama sok dikruitik nek Ihya santrine santai. Wong aku ora ulama. Kula suwun wae jenengan sing syukur ya nanti umat medhit alhamdulillah karena ngringakno napa? Bisa. Kula nu bangun pondok iku ora pati iso ngakhiri. Yo gara-gara kakan wong lumo. Artinya nak Gus wingi arto nggih bangun pondok. Tak nggo pribadi ra mungkin yo nggo wayo yo masalah. Untung kalau di pekerjaan kata, kalau gak ada royalti teng kampus ya karena saya punya buku. Itu saja rezeki saya yang mintas biadi. Ini relatif fleksibel kalau nganggu. Nah rezeki ngoten kan ribet, auditnya berat. Mulane Mbah Mun nggih bangun pondok terus, dari Mbah Mun dawuhe nggih ngoten. Nang titip go bangun pondok api lahiran yo ora iso titipe go pondok. Nah kadang-kadang kiai kepingine wong salam sampai 50 juta iku go pribadi ben iso polah sithik. Tapi rata-rata wong lomo iku nakalan, nak 100.000 pribadi anggere wis 50 juta munggah iku nggo pondok. Padahal karepe kiai itu gak ngono. Mulane para wong sing lomo mbok yo mikir lah kiai juga banyak kebutuhan. Riyen zaman Nabi boten ngger sahabat ngak matur Nabi isna ma badalak. Saniki mboten purun nek di atas 50 juta nggih. Malah kadang saking medite, ya ibu toh nopo keramik, ditekakno keramik. Kiai ini rantok fi kok toko bangunan. Keramik keramik. Ribet-ribet. Nah, sampeyan aku pengen seneng niru kula nggih wae. Wong medhe itu hikmahe gede. Hikmah kanggo kita karena meringankan hisab. Dikai tiyang hisabe berat gitu. Kula mbayangno sing salam templek kula 10 juta. Suatu saat kok mlebu neraka kula barno mesti protes. Lha yo Gus tau tak salami templek 10 juta aku mlebu neraka apa barno. Padahal kula ape nulung ya dikecemplung piyambak. Ribet kan. Ribet-ribet. Maksudnya kula kepengin santri-santri terdidik lah, ora usah dadi kiai gremeng. Wong kene medhit kabeh. Wong kene gak peduli kiai, enggak peduli itu bagus. Karena ngringkengan apa? Hisab. Wae kula suwun. Jadi hidup itu nikmati. Mane wali-wali riyen juga rileks, nggih santai karena memang kaya dawuh kitab hikam ilahi ke fala tahsunu ahwali wa bika qomat. Gusti apapun yang terjadi pada saya itu semuanya baik. Piye-piye niku kabeh kersane jenengan. Mane jenengan misalnya jadi wong lanang dimarahi bojo terus itu bagus. Orang kayak sampean bisa amal apa ketika rukun? Ketika harmonis iso tandolakno ning mall. Ndak bisa. Nyenengno tuku Ferrari ndak bisa. Satu-satunya ganjarane sampean udah ujar-ujari sabar wis iku. Itu cara kamu jadi wali. Channel YouTube Sumairo ABL Love lewat jalur sabar diomeli. Wis iku wae. Gawe taqarrub ila Allah. Dadi macane waso baru. Lil ladina amanu wa amilus sholihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr.
Nah sama anak rukun, itu untuk menjadi ibadah harus sedekah, harus servis. Kamu bisa apa? Nah itu agama Islam. Agama Islam itu agama yang semuanya nggak dianggap problem. Coba kalau kamu hidup di Korea Utara, masyhur itu kalau orang sudah jadi problem negara ditembak dihabisin. Orang punya penyakit menular dihabisin. Kita baru kanya Islam yang sehat ngrumat sing loro di keyakinan tuh kafaratut dzunub. Yang rumat di keyakinan ngono iku ibadah. Jadi hadatin ja'a bisurur wa bil makhraj. Agama ini semuanya itu solusi. Mati ge ngoten ki nak kula masuk keenam sing rawati mati. Mati itu menurut Nabi ku enak. Allahumma ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin. Nak urip sanggup bae potensi nambah kebaikan. Wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Apapun baiknya kita sekarang itu masih berpotensi nanti tidak baik. Kalau sampean ingin mesti enggak bisa berbuat jahat lagi, caranya apa? Mati. Jadi mati itu akhir dari segala keburukan. Jadi kenapa mati? Alhamdulillah Gusti, menika mun bener saged polah Gusti pun mati. Gitu. Jadi nanti kematian Anda adalah rohatuka min kulli syarrin wa min kulli maksiat. Tapi hayatuka adalah ziyadatun fi kulli khair. Jadi Islam itu melihat sesuatu itu gampang. Jadi sudah kalau watawafani maka natil wafat khairan di. Ya sudah kalau ya sudah pokoknya ini ini maka natil hayat khairan di watawafani maka natil wafat khairan. Tapi kita ini karena marahi pangeran itu semari ribet. Gusti, ampun mati riyen Gusti, kula dereng nate mapan, dereng nate sugih kok mati. Rugi kula Gusti. Lho kowe ning donya iku ora napa, ora melok donya kok melok. Ini cara bapak kula nak didik kula. Wong mikir donya goblok-gobloke wong. Ora melok duwe kok dipikir. Itu bapak nak nyontokno gini, dulu mobil mewah itu BMW, ada orang punya mobil mewah BMW. Iku pajeke piro, terus nak bane rusak gendine piro, spione piro. Kowe ora melok duwe tapi melok mikir. Itu goblok apa? Goblok kan. Lah dunia ya padha, dunia kuwi pangeran, ora melok duwe kok mbok pikir. Wis ben. Mulane cara hikam ya sudah fafa widil umur ila mudabbiriha ya dunia kok ana sing duwe rupa-rupane Allah taala. Nang sampeyan melok duwe kok mikir tunggale sampeyan ditongko di Alphard. Sak miliar 200, pajeke 12 juta. Nak spione rusak regane 4 juta. Ku piye carane? Ora melok duwe kok mikir. Niku goblok kok pinter. Goblok. Lah sampean mikir dunia kira-kira kok ora melok duwe kok mbok pikir. Nah, mulane Islam mengajarkan tawakal, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa ufawwidu amri. Kulo kadang nggih terjebak wae didikane sampean, kadang kepengin mikir dunia. Kulo kan termasuk kerja teng kampus, kadang ngono rapat para pakar. Kulo rapat iso mikir macam kulo kiai, maksudnya iku yo mergo jadi beda ya, nubuah dengan kecerdasan itu beda. Ini yang terakhir kalau cerita sambil ngenang Syekhina Kiai Haji Maimun Zubair. Mbah Mun nate cerita. Salman Al Farisi ku yo hebat. Jenenge di ide kontak ku hebat. Kita tahu ketika perang Ahzab niku Nabi dikepung Faru Quraisyin musyriku Makkah wa Nasara Najran wa Yahudu Khaibar. Jadi ada hisbun min musyriki Makkah wa hisbun min Nasara napa? Najran wa hisbun min Yahudi Quraidah wa Banin Nadir. Mulane diarani perang napa? Ahzab. Jadi di Quran tidak menang perang kontak tapi perang nopo Ahzab. Secara teori Nabi mesti kalah karena dikepung. Karena mesti kalah itu Nabi rembukan. Sahabat tidak ada yang usul kecuali Salman Al Farisi. Terus beliau ngendikan di daerah kita, maksudnya Persia, kalau perang tidak imbang itu bikin kontak. Ukurannya kuda terbaik tidak bisa menculok. Bikinlah kontak. Sekarang masyhur itu ada kontak ya, di Medina. Nabi ini mental mawon, santai mawon, setuju. Nabi itu legowo, ada ide cerdas, cemerlang, setuju. Nikmah maro'aita itu pendapat yang bagus sekali. Nabi santai setuju. Tapi Nabi makomnya itu sudah nubuah. Dan itu lama entah berapa kadarnya pun tetap punya al-ulama warasatul anbiya. Nabi santai. Nah ternyata betul, Khandaq itu hanya bisa menahan musuh. Tapi kata orang-orang kafir, wah pokoknya nanti pasti kelaparan. Betul, orang Islam sudah mulai kelaparan. Masyhur kan? Sampai jadi mukjizatnya Nabi ketika dahar di Jabir bin Abdullah, satu kambing kecil cukup untuk makani pasukan perang Khandaq atau perang Ahzab. Yang paling saya kenang dari Dewi Mbah Mun itu begini. Saya masih ingat dulu kalimatnya seperti ini. Tidak saya tambahi, tidak saya kurangi. Tapi pangeran gak terima. Nak nabinya kalah cerdas sampai sahabat. Aku masih ingat kalimat itu. Pangeran gak terima. Nak nabinya kalah cerdas sampai sahabat. Jadi Khandaq itu hanya bisa menahan musuh, tapi tidak bisa mengalahkan musuh. Karena Nabi ini mufawwid ila Allah, Nabi tawakal sama Allah. Fa arsalna alaihim riha wa junudal lam taruhan. Akhirnya Allah yang turun tangan. Ono lailatin baridah, lailatin muslimah. Ada rihan bari dan rihan asifan yang semuanya meluluh lantakan orang kafir. Sampai Abu Sufyan memutuskan pulang. Saya ini semua sejarah sepakat. Abu Sufyan CS pulang itu karena Khandaq apa karena rihan?
Artinya gini, tafwid itu makomnya di atas ikhtiar. Tapi Nabi legowo meskipun makom beliau nubuwah tafwid yang regani pendapat sing syariat. Anak sama nih iso ngono iku eksistensi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku eksistensi sing napa wali ahli kauni unsun wa sururun qad tajadda. Jadi semua ajaran Nabi itu membawa unsun-unsun itu kesenangan yang asik. Ki Jawa nak manane aring-aring itu asik. Wa sururun qad tajadda. Ya seneng. Kok sampean ngaji kula seneng ketemu kiai. Kula ora seneng, ya sampean nganggur ya seneng. Wis pokoke asik kok. Sing ribet nak kiai ketemu rondo ayu kula sering ribet. Mergo rondone ndelok wajah kiai ibadah, kiai ndelok maksiat iku ribet. Kula sering ditamu ayu-ayu yo ribet. Ribete wae kono ndelok kita iku ibadah. Kene ndelok iku. Kok disepuro pangeran. Tapi kalau cerita, soalnya kula kepengin orang Islam itu seneng. Sepundi mawon agama ini kompetitornya banyak. Wong nganti maksiat itu mergo golek seneng. Kalau kita mengawal taat dengan tidak seneng, saya khawatir daya tarik taat itu hilang. Ya wong nganti maksiat mergo golek seneng. Makanya kita harus usahakan taat itu seneng. Makanya Nabi kalau nyebut sholat itu roha. Arifna ya Bilal, arifna ya Bilal. Bilal ayo nang sholat aku benang seneng. Wa qurratu aini sholat. Jadi ibadah itu harus latih rileks, latih senang supaya ini jadi pesaing maksiat yang lebih baik. Kalau ibadah ini problem, nanti orang nyari kesenangannya pakai solusi maksiat. Makanya ibadah itu harus ala fi dzikrillah tatmainnul qulub. Istighfar ya seneng. Wis ra disepuro lah istighfar wis. Meskipun kentuk kabar ra disepuro, tapi kan seneng. Karena sudah abdiyah wal ubudiyah, sudah ngerasa kawulane Allah tenan minta ampun. Ojo kok bar istighfar di sepuro ta ora. Nek ora aku rak rugi. Memangnya pangeran kancamu dagang. Ana untung rugi. Ya ndak usah begitu. Memang seharusnya hamba yang dosa itu istighfar. Soal ditampa boten wilayah Allah Ta'ala dan kita husnudzon Allah Ghafurur Rahim. Pas niki ngaji kula sampean ngandel nggih monggo boten ya ngawur tenan maksudnya dibacano kitab dirang ngandel. Tapi kula suwun apa yang saya bawa ini teng kitab I'anatul Thalibin kula baca, kula bawa supaya jenengan yakin, hakul yakin yang ditradisikan Kiai Mas Duki, Kiai Miftahul Ahyar dan tokoh-tokoh NU ziaratul wong tua itu tidak main-main. Itu supaya mengkafaroi yang jangan-jangan ketika beliau hidup kita kurang baik. Yang bisa merubah status itu hanya apa? Kita ziarah ke beliau-beliau. Karena hadisnya tadi siapa yang zaman hidup akon diwalidehi, ketika setelah beliau-beliau wafat kita ziarah, itu nanti status itu diganti apa? Baron liwalidayhi. Nggih ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.